Nĩna wĩkwatyo nĩweethĩwa na kĩthitho kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũthama ndũĩa kwonany'a ndalili sya kũkwata Kalonzo mbau kethĩwa akolũkya kĩvevelo kya ũlei. Kindiki kũweta Kenya Kwanza nĩkwatanĩtye ene nthĩ, Babu na Sifuna maimĩvũthĩĩsya kumana na ũlũsani. Ũneeni wa President na ambunge wa ũlũsani kumbũla siri mbithe nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na ene nthĩ ma Mwingi West kũtũlwa mũtĩ kũleana na maendeeo maitwaĩwe nĩ President Ruto. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda nũa kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nĩkwĩthĩwa ĩndĩ ndisoma maũsũngĩo kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana Kalonzo Musyoka akanewa tikiti wa ũlei wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident kana ũsumbĩ no akwate kula syonthe sya Ũkamba. Twĩsoma maũsũngĩo kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya kĩ-ũmũnthĩ, na ĩndĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye nĩtawa Betty wa Mwania. Komishona wa nzama ya mbunge na ĩngĩ ũla waĩ seneta wa Masaku, Johnson Muthama Nduya, nĩwoonany'a ndalili sya kũkwata mbau Kalonzo Musyoka kethĩwa akookĩlya kĩvevelo kya ũlei na kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwaka wa 2027. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Joseph's Kyangwĩthya East, Muthama nĩwaweta kana we ndekwata mbau ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na minista wa tene Fred Matiang'i aiweta mayĩ na agenda mbĩanĩu. Onesmus Kyalo nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Komishona nzamanĩ nene ya mbunge ya PAC Johnson Muthama nĩwaweta kana akonya Akamba vala meũthi, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ooka na certificate wa kũũkĩlya kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya ũlei ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Nĩtũvoyea familia. Muthama aneenea kĩĩ kanisanĩ wa Saint Joseph's Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ, ũla waweta kana ndeĩsa ũkwata mbau ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kana Fred Matiang'i kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, kwa kĩla waweta kana matyĩ na agenda na kĩeleelo kyoo nĩ kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ wa kaũ. Nũndũ ĩla naĩ nake alikaa ala ve kainda mate makũlye. Kwoou ĩla nĩkyaie kĩvĩla, yu naĩ nĩmũkũlye, kana watu athi kũsapoti Raila, nakwa nathi kũsapoti Ruto. Naĩ makosa. Wewe wa uji, nĩ mũndũ anatie kana Ruto ndio president. Yo na kumwasya kaũngamĩ, nye ndiko, na ndio mwana mbindĩtie. Nũndũ twĩsa kwĩsa ũtw'ĩka nĩ wa kĩima, na inyuĩ mwana wenyu aenda ũtw'ĩka kyaũ? President. Ĩndĩ andũ ũthi akose certificate vaa, ethĩwa nyoka akwete ũu, nganeena ĩũlũ nĩkũla kĩũthi. Ĩndĩ avakwati ngai Gachagua. Kana Matiang'i. Ũkyoe kwa ikendo 10,000. Muthama nĩwathingĩlĩla kana mũũngamo wake umanĩte na kyalo kyake kya kĩsiasa na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala waweta ta mataanĩisye Kalonzo oonyw'a kĩvũthya kya kwĩkĩthw'a interview ya kũtw'ĩka mũnini wa mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu, Raila Odinga. Ethĩwa naĩ na Kalonzo 207, naĩ na Kalonzo atw'ĩke president 207. Naĩ na Kalonzo 2013 atw'ĩke president. Naĩ na Kalonzo 2017 atw'ĩke president. Aĩ nĩtũoka ũvika vandũ watw'ĩka atĩĩ, Kalonzo ethiĩkiwa interview ya ũtw'ĩka mũnini ya Ngai. Neethi na kĩndũ kĩtawa Martha Karua. Yo neethi nũ. Ona mũkambenda ũmbĩa natũmie koti yĩtyo kũkumya Ngai yake na ngĩthela na mũndũ ũngĩ. Kĩũngamo kĩĩ kya mwaĩ mũũngame ĩtina wa Kalonzo ayĩkĩthw'e interview na Martha Karua. Kwĩe ndita ta. Seneta ũũ wa tene nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ma kyama kĩĩ kya Wiper na ala aweta ta mothyũũka Ũkamba na kũweta no mũvaka mũtongoi woo ethĩwe levenĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na mayumalũka nza wa Ũkamba kũmwĩtĩsya kura. Nyamũ ii syĩtawa siasa syĩ kĩthokoo, na ĩndĩ yĩla vala mũndũ waku, umai Ũkamba, umai Ũkamba. wĩovo, Mũthama nĩwaweta kana ethĩwa Akenya nĩmakwenda kũvetanga mũsumbĩ wa oyu William Ruto, no mamumaalũkĩlye ũtongoinĩ kwĩsĩla nzĩa ya kura ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte, vala waweta kana vai nzĩa ĩngĩ ĩtonya kũvetanga William Ruto ũtongoinĩ ateo ĩsu. Nyie naĩ na Raila 2013. 2017 naĩ na Raila na atangasisye nesa, na wĩasya ĩvĩndĩtye. Eteelai. Mboya Ngai anenge mwanya, ndĩthengee kw'o, nĩthwe na kaindo ka nĩneene maũndũ ma Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa President Kithure Kindiki asya kana kethĩwa ve silikalĩ yaete wĩw'ano na kũkwatany'a, kana kũkwatany'a ene nthĩ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineena ĩsesonĩ ya Empowerment Tarbaj, kaũntĩnĩ ya Wajir, nĩwaweta Kenya Kwanza ta ĩkũnĩte maendeeo kavindanĩ kau. Nake mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino vamwe na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nĩmaweta kana mo mayĩsa kwĩkala nthĩ na kwona ene nthĩ mainyamaw'a, maimyenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kũtaanĩsya na ũlũsani ũaani katĩ wa maũndũ angĩ. Joseph Kĩtheka na ilivoti. Aineenea kũũya Tarbaj ĩla yĩ kaũntĩnĩ ya Wajir ĩsesonĩ. Aineenea kũũya Tarbaj ĩla yĩ kaũntĩnĩ ya Wajir ĩsesonĩ yĩla matwaĩĩsye ya kũkĩlya ikundi sya mwaitũ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakathie ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta vai silikalĩ yaaĩsa ũkwatany'a na kũete mwene nthĩ vamwe ta ĩĩ yĩ vo kwa oyu. Hakuna serikali ambayo imefanya juhudi za kuleta uwiano na kuunganisha taifa la Kenya kuliko serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Mnajua ya kwamba kwa zaidi ya miaka 60, vijana kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya, ikiwemo Wajir, hawangepata kitambulisho bila kupitia utaratibu ambao ulikuwa mrefu na ulikuwa unawabagua. Rais Ruto alikuja hapa Wajir Town, na hapa ndiye alitia sahihi ile amri ya kuondoa mfumo wa ubaguzi ambao ulikuwa unabagua vijana wa kaskazini mwa Kenya, ili vijana wote, Wakristo, Waislamu, wa kutoka sehemu zote za Kenya, pasipo kuzingatia dini yao ama mahali walizaliwa, wapate vitambulisho. Kavindanĩ kau nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Embakasi East Babu Owino, ũla evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, na ambunge kauta anyanyae, nĩwaendee ũtũla mũtĩ maũndũ ma ũlũsani ala President ũnawetye na mevo mbunge nene, aimũkũlya ketha nĩwĩyũmbanĩtye ũkita ũlũsani ũũ ambĩĩe na andũ make ala mamũthyũũkĩte, aiweta vo thĩna ũemee kwĩ vo ũaani na kwaa kwa ene nthĩ. Katika Biblia, the book of Matthew 23:25 to 26, the Bible says, "Woe unto you, the Pharisees! Woe unto you, the Pharisees, who clean the outside of the cup, clean the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, leaves the inside full of impunity, leaves the inside full of abduction, leaves the inside full of death. Woe unto you, the Pharisee!" Unatuambia unataka umalize corruption. When you walk as a president, you are surrounded by corruption. Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nake aiweta mo ta ambunge ala meũleana na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmekũĩkĩĩthya nĩmaũngama na kũtetea mwene nthĩ, ona matelemw'a maiweta ona maasya mathayũ moo, nĩmekũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata haki. Tunapitia haya maneno kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga. Joseph Itheka ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mũsukumano katĩkatĩ wa President William Ruto na ũkava wa mbunge kũkonya maũnyungunyĩsyo ma mũinyũ wa ũlũsani nĩendee kwĩkinyĩa na kũmbũany'a syĩmbithĩ mbingĩ ila inatw'ĩvw'ĩkĩtwe ĩvula kwa myaka kauta kavindanĩ kala President na ambunge manaĩsanĩa mboka mesanĩ ĩmwe. Kwa myei kauta vethĩĩtwe na ũneenany'a wa mbunge kwĩthĩwa yakwatiwe mateka nĩ President William Ruto nĩ kana kwina wathi wa serikali, na President Ruto nĩwamwoie kathaiwe na kũtangaasa wandanĩ ambunge ma oyu nĩ alũsani vyũ. Ateo yĩkũlyo nĩ kw'oko kwa President ũlũsaninĩ ũũ vamwe na vitii wake nthĩnĩ wa kwonzya ũthũkũmi wĩũngamĩe wa mbunge wĩana ata. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ngimano ii syendee katĩ wa President na mbunge syĩna wonany'o wa ũũ nĩ mũtiani wa kũvuthanĩana. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa wa kyumwa ũũ twĩambĩĩa na ĩkũlyo yitũ ya we nũũ ũla ũkũvuthanĩa ũla ũngĩ. Naĩ sya kũmbũany'a ũw'o kũkonya ndũany'o ĩĩ ya ayumbe na President William Ruto syandwaa nginya ĩvindanĩ ya ũseũvya ũneenany'a na kũvĩtũkĩthw'a kwa kĩthũi mũtalatala ũsu wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, ũla methonĩ ma ene nthĩ wasamaa kĩluma, ateo ilĩkonĩ sya ayumbe na President Ruto mwene wasamĩte ngũlũ, na nĩ ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kya vinya mbungenĩ na kũete ũtĩkyo wa methoi, maũmĩsye mai na ikw'ũ kwa amũika ma Gen Z, President William Ruto nĩweevangũlile ndaka ĩĩ ya ayumbe na kũwĩkya ĩtheka mũtalatala ũũ. Ala ayumbe o ala mooneka kũkathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya mũsumbĩ kwa kũkũna makovi na ithalũ me na ũtanu mwingĩ. I am asking them, what clause is adding additional taxes and difficulty of doing business? They say, "Wewe kataa tu." Did the committee listen to Kenyans? Yes, it did. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn. Ĩsu yaĩ mwai wa thanthatũ wa mwaka wa 2024. Yu tũke mwainĩ wa 10 o mwaka ũũ ũnavĩtie, myei 5 ĩtina wa President William Ruto kũmatia ayumbe mũmbĩnĩ. The person of the deputy president has carried himself in a Nĩwasyokie ĩngĩ myakonĩ ya mbunge kũmakũlya mamwĩtane na mũnini wake ĩvindanĩ yĩu, Geoffrey Rigathi Gachagua, ayenda avetangwe kuma ovisinĩ. Ũtongoi wa mbungenĩ wambĩĩe kwa kũvũthĩĩsya wendi ũũ, ateo ĩtina wesa kũtavĩka ũw'o w'onthe kana ũneekĩte kũtũmwa kwĩanĩsya wendi wa President Ruto. As a leader of majority, I can tell you there has never been any impeachment motion against the deputy president. Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders. O na ndũany'o ĩĩ noyo yesa ũtuma ũkomo wa mbunge ũmaiwa no kana kandalasi syĩna kĩvindu kingĩ ta ĩla ya mabilioni ma mbesa ya ndani kũvĩtũkĩthw'a nĩ ayumbe o ĩleanĩtwe nayo vyũ nĩ mwene nthĩ kũvikĩa ĩkw'ĩtheka nĩ koti. E mbee wa ayumbe o ala ala, President Ruto nĩwatangasie kũũngamya maũndũ ma ndani vaa Kenya na kũkathĩĩwa mũno no ala ayumbe meekĩĩte tick Adani ĩĩ ũsu ũlũsani ũu ĩnengwe kandalasi kĩvathũkany'o vaa mũsyĩ. This company is engaged in very big infrastructural projects, including in New South Wales, Australia. Honorable Mureu has tabled no evidence of either Adani being debarred from doing business in Australia and all the other countries he named. We can't just be saying, "Oh, Adani was bad," without giving any alternative, Mr. Speaker. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public. Na yu ĩvinda ya kũvanda ndanĩu katĩkatĩ wa mbunge na president yĩonekana nĩĩvikie. President William Ruto nũkũnzĩte ngumi na akũnĩte ayumbe na maseneta kwa vamwe ateũvathũla. Nũtavisye ene nthĩ kana mbunge nĩ kĩwanza kya wosany'o wa mavaki, na ayumbe aa ala ĩvindanĩ yu yonthe methĩĩtwe maimũkwata kw'oko ĩla wooka mbee woo ayenda ũtethyo, yu nĩ alũsani na nũkwambĩĩa kũmekĩa mbĩnĩ. A few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering. Did you get the money? No. So, we are not going to shame them. We are going to arrest them. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? What is their job? Extortion, that's it. Na yu kwa mĩtũkĩ, ayumbe nĩmasalukilye metho na mathambũka masovi. Kyumwa kĩvĩtu nĩmeyumĩlilye na kũmũlĩla President William Ruto, metelemya President kana nĩwaĩle kũisya ũneeni wake na ayĩsũvĩa, nũndũ mayĩtĩkĩla kũtũmĩka ĩngĩ naĩ o masyaĩĩsye. We want to tell him that we are not going to go through intimidation here or outside. We continue doing our duties without being coerced. My English teacher always told us, before you skin a dog, you give it a bad name. We all know that CDF, NGCDF, and NGAAF are under siege. And because of that, Honorable Speaker, that is why it is found right for an attack of members of parliament, for them to give us a bad name. Leo Mombasa nikaambiwe, "Mama Zamzam, nyinyi ndio mmeiba pesa, nyinyi ndio extortionist, nyinyi ndio nini." Siwezi kubali, Mheshimiwa Spika. Kama mtu anataka kwenda chini na sisi, mimi nitaenda naye chini. Asante sana, Mheshimiwa Spika. Lazima viongozi wetu wafikirie ni kesho kutwa tu wataitisha kura, hatutaweza kujisaidia, hatutaweza kutetea mtu. Mbeyu nitajitetea mimi na watu wangu maskini. If you're the president and you know those who are stealing, why don't you arrest them? Why do you come to tell us? What do I have to do with it? You are the president. You are saying you want to fight corruption. And you know those who are stealing. What are you waiting for? Nothing and nobody should instill fear in you in doing your work as members of parliament. Because you are duly elected by the people of Kenya to exercise oversight even over the executive, even the office of the president, and even the president himself. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have you done for him? Now they have been thrown under the bus. It happened last year, even after passage of the finance bill. They have lost their popularity, some of them, presumably because of the executive. And now the same executive want to throw them under the bus. We say no. It must be that they want to salvage their political aspirations at the expense of the members. They must have realized that many members perhaps are unpopular, and so they want to throw them under the bus. In my view, these remain allegations, but must ignite serious soul searching on us and the nation as a whole. Ũw'o nĩ kana nĩvatonyeka ayumbe aa maalikile metho ĩvinda yaendie. Kĩwanza mĩsyĩnĩ kwoo, yaani ground, nĩkyathũkie, na mayĩsa kwasya mayaanengwa ũtao kwĩsũvĩana na ndũan'yo yoo na President William Ruto nĩ ũmwe woo mbungenĩ mbĩtu ũtonesie kũtw'ĩka mũmaitha woo myei kauta mĩvĩtu kũvikĩĩa mamwĩnũkya mũsyĩ. Nĩneenea ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ni muhimu kutumikia Wakenya. Ni muhimu kufikiria yule Mkenya ambaye alikupatia kazi umfanyie. Ni makosa sana kuweka tumbo yako mbele, kufikiria mambo yako wewe binafsi na kusahau mashida za Wakenya. I want to tell you those MPs are on their own. Na mimi si mganga, mimi I'm not a seer. Those MPs of William Ruto, hawa wanamfuata. By saa 3, hakuna utasikia. We, and I'm telling you, utaniambia. And let me also tell you something. Hao wabunge wote pale mwisho, William Ruto atabaki peke yake. Watatoroka kwake. Lakini by the time wanakuja kwa raia, watakuwa wameharibu. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩndĩ ĩtina wa maũvoo aa maitũ mamina na ũthela, wĩthĩwe kũmana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Mũyĩnzanga mbeange ĩũlũ wa mwĩkanĩsyo wa ndeto katĩ wa President William Ruto na ambunge. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana amwe ma ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mwingi West nĩmatũla mũtĩ kwa kĩla kĩũwetwa ta mavanĩĩe ũtambaĩkya ũthũkũmi wa President William Ruto kĩsionĩ kĩĩ. Kwĩanana na director ũvongenĩ wa Tourism Fund Patrick Mũthengi, nĩ kana amwe ma ene nthĩ ta makwatanĩte na mavanĩĩe ũthakya ĩkoani kotinĩ ya kũũngamw'a kwa kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui mũvaka soko wa Mbondonĩ, na vala yu contractor wa ũnambĩĩsye wĩa ũũ. Lynn Mũsangi na maũvoo. Ũneena na andĩki ma maũvoo, director ũũ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala mavanĩĩe kwosa ĩtambya yĩĩ, aweta ta ĩtambya ĩtonya ũtũnga ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na ĩtina, na ala methĩĩtwe maũnyamaya lelũnĩ ũũ kumana na w'o kwĩthĩwa ũthũkĩte kwa ĩlungu yĩasa. Kwenda kwosa mwanya ũũ kumya ũkany'o mũnene kwa andũ mambĩĩe kũlikya siasa ũthũkũmi wa lelũ ũsu. Ve andũ manakwatanie na makwenda kũthakya ĩkoani kotinĩ kũũngamya lelũ ũsu. Nasye kana nĩnatũkuie myaka mingĩ kuma twakwata wĩyathi. Anasiasa maingĩ methĩĩtwe maikambeni na lelũ ũsu kana makekĩa lami. Ĩndĩ Mũsumbĩ Doctor William Samoei Ruto, ĩla watwathie kana nũkũtwĩkĩa lami ũsu, nũneanĩisye wathani wake. Kwoou nĩngwenda kũkany'a atongoi maitũ na andũ maitũ monthe ma kuma Mwingi West tumye siasa lelũnĩ ũsu na tũnenge contractor ample time nĩ kana ambĩlĩlye, aendeesye ũthũkũmi wake. Mũthengi nĩwaweta contractor ũla ũnetwe wĩa wa kwĩkĩa lelũ ũũ lami kuma sokonĩ wa kwa Siko mũvaka sokonĩ wa Mbondonĩ ta ũendee na wĩa. Director ũũ eweta contractor ũũ ndenewe ĩvinda ya ũu ya kũthũkũma. Contract ĩsu yasya lelũ ũsu waĩlĩte kũseũvw'a kuma kwa Siko mbika Mbondonĩ. Ĩmaanisha kana contractor no ambĩlĩlye lelũ ũsu any part, kuma any part kuma kwa Siko kũvika Mbondonĩ. No ambĩlĩlye Mbondonĩ, no ambĩlĩlye Mũsũanĩ, no ambĩlĩlye Thokoa kana akambĩlĩlya Mĩw'anĩ. So ve vandũ contract ĩkwasya lelũ ũsu no mbika wambĩlĩlya specific point. Kwoou twambe kumya siasa lelũnĩ ũsu nĩ kenda contractor ethĩwe na ĩvinda ĩseo ya kũtũthũkũma. Na twĩ na mũvea ĩngĩ kwa Mũsumbĩ nũndũ wa kwĩanĩsya watho wake. Twĩenda mbesa sitũ itũngwa treasury kana sikathũkũme parts ingĩ, nũndũ contractor aĩle kũnewa free time athũkũme, provided vena surety ya kana lelũ ũkekĩwa lami w'onthe, ti part ĩmwe ĩkekĩwa nini. Na ethĩwa vena surety ĩsu nini, tondũ nĩtũkũtovĩtw'e nesa, vena problem ya logistics. Nĩ lelũ ũla wĩthĩĩtwe ũkwamĩte kĩsionĩ kya kwa Siko kwa ĩlungu yĩasa, vala waminũkĩlwe kũseũvya ũkaelya ũkui o ũndũ ũmwe na kũvingũanga myanya mingĩ ya ũtandĩthya. Nĩ mũnene kwa andũ monthe ma, not just Mwingi West, ũkethĩa ũlink andũ ma kuma ala metha maumĩte na lelũ wa Nairobi Garissa na ala makwĩtha makwenda kũthi side sya Kitui, twĩthaa na soko mũnene wa Mĩw'anĩ. Kwĩ andũ maetae mboka syoo kuma ona other counties ta Nyandarua County, Nakuru County. Kwoou makethĩa makwete syĩndũ syoo Mĩw'anĩ mate na ĩvinda yũmũ mũno kana syĩndũ syoo ikwanangĩka. Also, ĩka reduce kana ĩkatheesya ngarama ya ũkui. Kũla kũndũ tũnavĩthasya twasye silingi ta 100, ũkethĩa ĩtonya ũthea na almost 60% kana 40%. So, tũkethĩa twatheesya ngarama ya ũkui, na kya kelĩ, ĩvinda ĩla tũnakuaa kũthi from point one to point B, ĩkethĩa ya reduce nĩ kwĩthĩa ngalĩ ĩkethĩa ĩtonya ũsemba. Ma motorbikes, andũ maitũ ma Probox methĩĩte mai complain, mathi round o ĩmwe kuma Mĩw'anĩ kũka Mbondonĩ, ngalĩ ĩũthi garage. So, ngarama ĩsu ya spare parts na kũseũvĩthya ngalĩ ĩkethĩa yathea. Ve mwingĩ wa ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. 23915 nĩvo tũkwĩthaa twĩsoma maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ ũmũnthĩ akanewa ticket ya kũũlũkya kĩvendela kya ngalĩko ya ũlii kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident kana kya ũsumbĩ no akwate kula syonthe sya Ũkamba. Nelson Mũtũa kuma Masakũ akasya Kalonzo vamwe na ndongoi sya Ũkamba makakwatana nesa no asinde kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Felix akasya, yes, Kalonzo no akwate 78% Ũkambanĩ. Mũtongoi TV, Kalonzo ndesa ũkwata kura syonthe Ũkamba nũndũ mbee nĩwanangĩwe sifa nĩ Raila. Nĩ AC from Mombasa Changamwe. Ũngĩ akasya, ĩĩ, akakwata 95% kula sya Ũkamba, Reverend Mutinda Tawa Mbooni. Kalonzo nĩwe kĩvendela kya kũũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027, tũkamũkwata mbau atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Kalonzo tosha 2025, Francis Mutie, kuma Athi River. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Betty, kula sya Kalonzo Ũkamba syĩvo vyũ sya kwĩnũkya Ruto, nĩ Mutinda kuma Mathatani. Ũngĩ akasya, Kalonzo nĩwathelile, enũke mũsyĩ, Mathias Kalaani. Mũtongoi TV, nĩ Kĩtheka Nguthu, Mũtitũ wa Ndowa, kũu akoosa syonthe. Ũngĩ akasya, ĩĩ, kethĩwa Mũthama nũkũmũtetheesya kũkũlya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 nĩ Philomena. Ũngĩ akasya, ĩĩ, nĩ Kĩmeu. Ũngĩ akasya, yes. Kalonzo ndesa kũkwata syonthe, nũndũ ve na andũ angĩ aingĩ ĩngĩ mekwenda kĩvĩla kĩu, na Kalonzo nde na masoo asu. Nĩ Kĩoko kuma Kangundo. Tũkĩtha twĩsyokethya twende na kũmanyĩthya maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, twĩsoma maũsũngĩo kũkonya kethĩwa Kalonzo nũkũnengwa ticket ya ngalĩko ya ũlii kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident kana kwĩtya ũsumbĩ, nũkwona atonya ũkwata kura syonthe sya Ũkamba. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mimi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndwĩthelaa eka, weew'ĩlea, wethelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũfu. Ĩla mũtumĩa weetha e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakautwa, nĩkilya nathia kakautwa, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kĩlelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũtandĩthya kaũntinĩ ya Masakũ nĩmaĩla, ve na vata mũnene wa atandĩthya kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma ũtandĩthya maatĩĩa mwĩw'ano ũla weekĩiwe mbeenĩ nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya John Kilonzo, ũla waelesya kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩĩseũvĩtye kũndũ kũla kĩla atandĩthya maĩlĩte ĩtha maithooesya ndakũlya mĩao ya ũtandĩthya kũatĩĩwa nĩ kĩla mũtandĩthya, na mũno ma wholesale na ala ma retail kũthũkũmĩa kũla kũvathĩtwe. Aiweta kana silikalĩ yĩ na mũvango wa kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya kwa kwaka soko na kũĩkĩĩthya ila syĩ vo nĩsyaĩlw'a. Daniel Mwongela na maũvoo. John Kilonzo, na ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya vaa silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ, elesya kana atandĩthya onthe nĩmaĩlĩte ũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũla waĩlĩte, mevo ala ma wholesale ũndũ ũmwe na ala ma retail, nĩ kenda kũveta ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe syĩ vo. Kĩla mũndũ nanengwe mwanya wa ũtũna. Na nĩngwenda ũmwĩa kana ngalĩ ii mwonaa syĩ lelũ iendete Ilovi na kĩla vandũ, ivikaa kũla iendete nũndũ wa kwathũkĩanĩa. Ikalea kwathũkĩanĩa ivika Ilovi. Nake ngavana yasyaĩ, masaa ala mevo ma ũthũkũma, tathũkĩanĩa ithyonthe, kĩla mũndũ akwate mwanya. Lasima tũisonga na mbee, kwĩthe kwĩna mwĩw'ano wa ũthũkũma, na kĩla mũndũ aiatĩĩa mĩao na ũndũ kwawetiwe, nĩ kenda kĩla mũndũ akwate mwanya wa ũtũna. Ngavana easya kĩla mũndũ akwate mwanya wa ĩkĩa mbesa mũvuko na lĩu mesanĩ. Na ndũnyũ syonthe nĩ syake na ena vata nasyo. Kwoou andũ ma wholesale, tafadhali, atĩĩai ũndũ tĩw'anĩte nĩ kenda kĩla mũndũ ethĩwe atonya ũthũkũma. W'o ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana mĩtũkĩ silikalĩ nĩkwĩthĩwa ndwaĩsye walany'o wa kwosa mawoni nĩ kenda kũmanya kũla ũtalo mũnene wa atandĩthya ũla ũendee na kwongeleka vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ ũthamĩĩw'a. Syokie naneena na ngavana na namwĩa ngavana, ndũnyũ yitũ ya Masakũ nĩnyivĩte nũndũ ĩana myaka ya 80s na 90s, na ve vata tambĩĩe ĩsilya nesa ũndũ tĩambĩĩe ũtũmĩa ndũnyũ ya Mavĩvye, na nĩ mbake na nĩ nzeo, na ĩtĩambĩĩa mĩtalatala na mĩkakati ya public participation na maũndũ ala angĩ onthe maĩle, nĩ kenda tĩthamye ndũnyũ ya wholesale ya Mbũthi Mavĩvye tambe ũtũnĩa kuma vu. Na Mavĩvye kwĩ mwanya mũnene wa ndũnyũ ĩtha vu ya wholesale, ya retail, o na ya ngũa, na ve ndũnyũ ya indo. Kwoou nĩtwĩkala tũineenany'a na tũihakikisha kana ĩtathũkũma ithyonthe twĩ na mũuo vaa Masakũ. Ũũ ũũka kwĩlikanwa kana nĩkwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa ivathũkany'o katĩ wa atandĩthya ala matwaĩĩasya ũtandĩthya wa wholesale na ala matwaĩĩasya ũtandĩthya wa malikiti, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ndũkĩlya ĩvyũvĩ. Na enda ve mũndũ wĩ na siasa ũkwenda ũete vaa ndũnyũnĩ, tafadhali vetange siasanĩ sya ndũnyũ vyũ. Nũndũ kĩla ngavana ũkwenda nĩ ũnenga andũ mwanya methe matonya kũĩthya family syoo, kũthooa ngũa syoo, kwĩka maũndũ ala mendaa ĩka. Na asu mayĩkĩka tĩetete siasa. Siasa sya kana nĩtenda kaũ wa wholesale na retail, isu tiikwenda. Tienda mũuo, na mũuo ũka andũ meetĩkĩla ũthũkũma ĩmwe na maathũkanĩsya masaa. Ĩtĩtha tiendee tiatĩĩe nesa, na ethĩwa ve mũndũ naweta ĩngĩ wĩvo wĩ kĩsiasanĩ, tafadhali ĩvetange vyũ. Kĩu kĩitonyeka. Ngavana ndekwĩtĩkĩla ngũa sya mũthemba ũsu. Tĩvetange siasa masokonĩ maitũ nĩ kenda kĩla mũndũ atũne na andũ onthe meanĩwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyĩ ũmwe kuma sokonĩ wa Kiunduani kauntinĩ ya Makueni wĩkũlya ũtethyo wa ilovia kũtetheew'a kũmina mbĩlũ ya mochari ya mwana woo ũla ũsiiwe sivitalĩ wa Mater. Mũtũtia Elizabeth Mumbua ewetwa kũtiwa nĩ thayũ kumana na mathĩna ma ĩvu, vala kwĩanana na mũandĩki witũ wa maũvoo Mũlei Mũlinge, ũla wonie mbĩlũ ĩĩ nĩ kana yĩ milioni 2.3, SHA yĩwetwa kũĩva silingi 190,000. Andũ ma mũsyĩ measya kana yu mai vandũ vangĩ maumya mbesa mayenda kũtetheew'a nĩ kana kũthyũmũsya mwendwa woo. Nĩnĩumĩtye, ĩĩ, na ala ma wendo mũseo. O mwena wa. Na thĩna wakwa nĩ tũnambĩĩe nĩ naĩ na mũwau ũnawaie kuma mweinĩ wa katano. Twambĩĩte kũmũitia kuma Kibwezi, level sivitalĩ, na kuma vuvu twamũtwaa Makĩndũ, na kuma vu twa Makĩndũ level 4, na kuma vau twamũete Makindu Medical Center, na ĩla wakũniwe visa na nĩ kĩla ũwau ũla weethĩiwe naw'o nĩ nthongo yetĩkaa kuma nda, na yeethĩa nĩyĩtĩkĩte mũno kwa ĩvinda yĩasa ĩtomanyĩka. Kuma vu nĩtwatũmiwe Masakũ, na twathi tethĩa nũndũ yaĩ kĩthimo kĩĩvo, nĩtwatũmiwe Ilovi. Yu nookie avika vandũ, eka atĩ, ambĩĩa kwĩthĩwa na pressure. Nĩwe ĩndĩ pressure ĩnaendeeie na kũenda nthĩ, ĩendete, ĩtheete, ĩtheete, ĩtheete. Yu ĩndĩ nginya atwaa ICU. ICU nĩnekalile vo matukũ ana, na mũthenya wa katano nĩw'o neetiwe. Kũu kũvika vau, nĩtwĩtete kĩla kĩndũ kyonthe, na twĩ na wĩko ũngĩ, na mbĩlũ nĩnambatie mũno nginya 2.3 million, na twĩ na ũweso ũngĩ tũtonya, twĩ vandũ tũtonya kumya mbesa. Kwoou nĩtũkwĩtya ũtethyo kwa yeyote ũla ũtonya kũtũtethya nĩ kana tũtonye kũĩvĩwa mbĩlũ isu, na tumye Elisa vaya ũĩ, na tũitũmũthike. Tina kĩndũ, kĩla tĩnaĩ nakyo kyonthe nĩtĩnatee tamina vyũ, nũndũ mwana ũsu aminie nusu milioni, na tĩĩ na kĩndũ, tũtee kĩla kĩndũ kyonthe, tatiwa ona tĩimba kĩndũ ona kĩmwe. Elizabeth Nthoki Mutinda, mwalimũ wa ndĩni kanisanĩ wa AIC Kĩlĩku kũya Kangundo, nĩwamathuthya asyai kũĩmĩa mĩtuo na mĩkalĩle mĩseo kwĩ amũika nĩ kana methĩwe andũ ma kwĩkwatw'a ĩvindanĩ yũkĩte. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya kwova tai amũika ũndũ ũmwe na kũmanenga mavalũa ĩtina wa masomo ma ndĩni, Elizabeth nĩwaweta kana no nginya amũika methĩwe na maũtũĩka angĩ ma kũendeesya mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya vate kũmalekeleelya masye nzĩa kana ũlũngalu. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki wa maũvoo. Elizabeth Mutinda, na ũla ĩngĩ nĩ mwalimũ wa ndĩni kanisanĩ ũyũ wa Kĩlĩku AIC, aweta kana ũte na masomo ma kĩndĩni vaĩlu amũika mamanye maũndũ angĩ ala matonya ũmatetheesya nthĩnĩ wa mĩkalĩle ya kĩla mũthenya, mevo maũndũ ma kĩũkwati na kũmanenga maũtũĩka kĩvathũkany'o. Nĩtũnethĩiwe tũisoma maũndũ ala matonya ũtũtethya nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ kwitũ. Nĩtũmemanyĩisye ũndũ wa kũvanda mboka, na imwe nĩtũnambie kwĩka practice vaa ĩkanisanĩ kwitũ, na kĩla mũndũ oosa ũjusi ũsu na athi naw'o mũsyĩnĩ kwoo, na mavundĩsya ũndũ wa kũvanda mboka nthĩnĩ wa makunia, kana o makunia, mathangũ ma simiti, nĩ kenda matonye kwĩyonea mbesa, nĩ kenda asyai moo mamathooeasye na maimaetee mbesa ũndũ wa kũketa nthĩnĩ wa mathĩna ala me namo, ũndũ ũmwe, ũndũ wa kũa pencil sukulu, ũndũ wa kũa mavuku, na ethĩwa no mũndũ wĩ na ũndũ atonyethw'e nĩ ũthũkũmi ũsu. Nĩnamavundĩasya nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ andũ ma mũika nĩmethĩĩtwe mayĩkala mate na ũmanyi, na nĩnendaa kũmavundĩsya nĩ kenda kuma wananĩ woo mamanye ũndũ matonya kwĩvundĩsya ũndũ wa nĩma, na ũndũ matonya kwĩvundĩsya kũtethya mawĩa nĩ kenda matonye kũmatethya nthĩnĩ wa ũika woo. Ĩvuku ya mbee nĩtũsomie yĩtawa Examining My Life, yĩla yĩ na syana 31. Twasyoka twasoma ĩvuku ya kelĩ, yĩla yĩ na syana nyanya. Asyai namo maithuthw'a kwĩkĩthya amũika nĩmakinya na nzĩa syĩ na ũlũngalu, na kwĩthwa na maũndũ ala maendee na ũkũsĩ wa ũmũnthĩ mate maĩlu kana mena mĩtuo ya kũlelũkya maũndũ moo. Ũkũlyo wakwa nĩ kwenyu inyw'ĩ asyai ala twĩ na syana sya mũika, nũndũ nĩ ĩvinda yĩla nthĩ yitũ, syana sitũ sya mũika, nũndũ wa momanyĩsyo me kĩvathũkany'o, amwe malikile maũndũnĩ ma nthĩ, na angĩ mamanyĩw'a maũndũ mataĩlĩte, na nĩkyo ũmũnthĩ ũũ mekwĩyĩta Gen Z. Na Gen Z amwe memba me na ngũlũ mũno, o na kũya mĩsyĩnĩ, kũya ndũanĩ, Na ũndũ ũmwe ndonya kwasya kwa syana sitũ sya mũika, nyie ndyaaona mũndũ wa mũika wĩ ngũlũ wĩkalaa myaka mingĩ. Aingĩ ala me ngũlũ nĩmavikaa vandũ na maivalũka. Wĩ mũndũ wa mũika, ũkeekwatw'a vau na asyai maku, wĩkwatw'e nĩ ndũa, wĩkwatw'e nĩ kanisa, na ũyĩkwatw'a nĩ nthĩ nima, nũndũ wĩ na ndeto sya Ngai na wĩ na ũvoo nthĩnĩ waku na mwĩkalĩle mũseo. Kĩĩ kyawetwa ta kĩũtetheesya vanene kwĩthĩwa na amũika mena ngelekany'o nzeo nthĩ ĩno ya Kenya, na ĩngĩ kũmekwatya maũndũnĩ kĩvathũkany'o vate kũmavathũla. Nĩenda kwasya, mũika witũ, ndeto ila mwamanyĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwĩthĩĩtwe mũmanyĩĩtw'e. Ngai naendee na kũmũtethya na kũmũlũmya nĩ kana mũyumaalũka kũya nza na kũthi masukulunĩ, mwĩthĩwe mwĩ na mwĩkalĩle mũseo, mwĩthwe mwĩ role models kwa anarika ala angĩ, nĩ kana matonye kuma maũndũnĩ ala malikĩte mataĩlaa. Kwondũ wa ũu, tũkwatĩlĩle Ngai nthĩnĩ wa thayũnĩ witũ ta andũ ma mũika, na tũyĩeka kũthwa nĩ nthĩ, nũndũ nthĩ nĩthyũvie no kwondũ wa kũya andũ ma mũika. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ kwĩanana na ĩkũlyo yaitũ ya ũmũnthĩ, John Mailu aisĩte kana Kalonzo no akwate kula syonthe. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩkwendee ũsyaĩĩsya mwailu wa ilunga sitũ ila syatelya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndatĩka mbũthũ wĩkomana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda no andethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩo kya kwaĩla.